yang membutuhkan, ila ta'allumi, kepada belajar, membutuhkan lima, kepada ilmu, huwa, adapun ma itu, fardun alaihi, menjadi kefarduan, kewajiban, alaihi, pada muhtaj. Fal muhtaju ila ta'allumi lima huwa fardun alaihi, itu asim. Khabarnya muhtaj itu asim, bermaksiat, bil uzlati, dengan uzlahnya. Wa in ta'allamal fardha wa kana la yata'atta minhul khawdu fil ulumi wa ra'al istighala bil ibadah falya'tazil. Wa in ta'allama, apabila belajar siapa al-muhtaj al-fardha kepada yang diwajibkan, wa kana la yata'atta, sedangkan ada siapa al-muhtaj itu la yata'atta minhu, tidak mampu, minhu, dari ma ataupun dari ilmu, apa al-khawdu, untuk menguasai atau belajar, fil ulumi, di dalam ilmu, wa ra'a, dan berpendapat siapa al-muhtaju la yata'atta, al-istighala, kepada sibuk, bil ibadah, dengan ibadah, falya'tazil, maka sebaiknya dia uzlah saja. Ini termasuk, ka'dinto termasuk menuturkannya Imam Ghazali dzikrul bab kepada yang mukhalifnya, yang babnya afatul uzlah, tapi faidah yang dituturkannya adalah yang mukhalatah. Imam Ghazali menerangkan bahwasanya termasuk faidah yang tidak bisa ditinggalkan dari pergaulan, dari untuk bertemu. Ka'dinto èngghi mungkin ta' padâ zaman sekarang. Mon zaman sekarang daring ngangghuy laptop. Artinya bisa masih proses belajar mengajar walaupun tidak maksimal. Artinya ta' patè rajâ barokahna. Karena barakatul ilmi min liqa'il ustad. Barokahna ilmu nèka pagghun katemmo bân ghuru. Ta' bisa. Walaupun lewat jalur live, napa, mubasyarah FB otabâ mubasyarah streaming. Streaming. Ka'dinto cuma naqlul maklumat, apinda maklumatta ustad ka kita. Namun barakatul ilmi mutlak, katemmo bân ghuru, katemmo. Anapa mè' katemmo? Karena bânnya' neng è dâlemma katemmo nadral alim ibadah, nadral alim maftuhul lil qulubi wal kutub. Nangalè rèng alèm secara langsung nèka bisa mukka'an atè bân bisa paham ka kètab. Nangalè malolo, nangalè malolo. Dâ' remma mon mubasyir, karena walaupun ollè, ta' patè, apa, ta' patè bânnya' barokahna. Ta' patè bânnya'. Mangkana mon è dâlem liqa nèka bâdâ barokah, bâdâ isnad, bâdâ sanad. Mon katemmo bân ghuru nèka bâdâ barokah jelas, bâdâ sanad. Sanad nèka èngghi penting, laulas sanad lahalakad din. Mon ta' kèng karena sanad, nèka akan rosak aghâma. Bâdâ jhughân barokah sanad katemmo, kecuali cuma naqlul maklumat, mindah pengetahuan. Walaupun lewat laptop, lewat mubasyir, lewat streaming, lewatnya bisa, bisa. Lah, Imam Al-Ghazali menuturkan ka'dinto bahwasanya tidak mungkin ada proses belajar mengajar tanpa ada suatu mukhalatah ataupun suatu pergaulan ataupun satu pertemuan. Ta' mungkin. Karena uzlah mon dâ' ka orèng sè budhu, orèng anu, ta' èparèngaghi. Mon ghi' proses belajar mengajar, pas mau menyepi diri sendiri, èngghi tolos budhu bân budhu. Budhu, budhu, budhu. Makanya Imam Ghazali, napa, menengahkan proses belajar mengajar nèka pagghun harus bisa ada pertemuan, ada tatap muka. Kecuali bagi orang yang memang la yata'atta minhul khawdu fil ulum, yang sudah ta' bisa, teng tabi'atta ta' narèma ka ilmu. Biasana bâdâ lakar, Mon bakat-bakatan dukon molaè ghi' kana' nèka tekka èberri'ana èlmo napa ta' narèma. Tapè mon èberri' wiridan otabâ èberri' mal-amalan, soro noghuwi molaè dâri maghrib sampè' ka sobbhu kellar. Bakat-bakat la kan. Bakat dukon. Ta' patè bakat, napa, èlmo. Nah, ollè, ollè. Ollè, mon orèng-orèng andi' bakat akadhi ka'dinto, nèka mangkana awirid molaè èberri' amal-amalan, èberri' wiridan, molaè semenjak dini itu termasuk uzlahnya dia. Tapè mon ghi' andi'â bakat, napa polè kaangghuy bisa anyekkennè abâ'na, kaangghuy apa, karena èlmo nèka termasuk wasilah. Wasilah kaangghuy essana amalla abâ' ka Pangèran. "Wa kullu ilmin lam ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." "Fa'amilun bi ilmihi lam ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Mansubat, ya. Jadi èlmo, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Èlmo mon ta', napa nyamana, amal mon tadâ' èlmona, amal ibadah mon tadâ' èlmona, nèka mardud, ditolak. Otomatis ditolak. Karena walaupun ibadatu sanatin, mangkana mon dhâbuna Imam Syafi'i, ibadatu zuhad alfu sanatin, apa, ibadatul ilmi sa'ah khairun min amali zuhad alfu sanah. Ibadahna orèng alèm sajjhâm masih lebih bagus dari ibadahna orèng zuhud otabâ orèng ahli ibadah 1000 taon. Karena ibadahna orèng alèm nèka bâdâ èlmona, bâdâ tojjhuwânna, napa polè sampè' kaonèng dâ' ka lan-jhâlânna ridhona Allah. Pon. "Wa in kana yaqdiru ala tabarruz fi ulumi syar'i wal aqli, fal uzlatu fi haqqihi qabla ta'allum ghayatul khusran." Wa in kana, dan apabila ada siapa al-muhtaj, itu yaqdiru, mampu siapa al-muhtaj, ala tabarruzi, untuk nampak atau viral, mungkin bahasa orèng samangkèn ya. Ala tabarruzi fi ulumi syar'i, di dalam menguasai ilmu syariat, wal aqli, dan ilmu akal, fal uzlatu, maka adapun uzlah, menyendiri, fi haqqihi, di dalam haknya muhtajul yaqdir, muhtajul qadir, fi haqqihi qabla ta'allumi, sebelum ilmu, uzlah sebelum belajar, itu ghayatul khusran, sungguh puncaknya kerugian. Walihada, dan karena inilah ghayatul khusran, qala, berkata siapa An-Nakha'i, Imam Nakha'i, wa ghairuhu, dan selainnya Imam Nakha'i, tafaqqah, tafaqqah, apa, belajarlah, ngerti siapa kalian, tsumma'tazil, kemudian uzlahlah. Bân ka'dinto lakar yang dialami oleh musannif sendiri, Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali nèka molaè ghi' ngodâna aghuru ka Imam Juwaini, Imamul Haramain. Sampè' mon ta' kalèro sebelum baligh awal ngaghungè kètab Al-Manhul. Al-Manhul fi Usulil Fiqhi. Bâk tebbel Al-Manhul nèka. Awal mola ghi' ta' baligh, andi' kètab pon. Èyatorraghi dâ' ka Imam Juwaini, èyatorraghi dâ' ka Imam Haramain. Bân Imam Haramain adhâbu, "Jhâ' mongghingâ kètabbhâ bâ'ân rèya bâk modi èyatorraghi ka engko'. Bâ'ân rèya bhâkal dhâddhiyâ imam. Bâ'ân ngobhurâ tang èlmo." Nèka Imam Ghazali prestasinya sedemikian rupa. Marè dâri Imam Juwaini, terros Imam Ghazali nèka napa, sampè' ngajhâr neng Madrasah Nizamiyah. Setelah mengajar neng Madrasah Nizamiyah, menggeluti ilmu kalam, ilmu filsafat, sampai melakukan perdebatan yang sangat sengit dengan para ahli filsafat di zamannya. Mulai dari ghânèka, tao ka puncaknya ilmu bân tao ka puncaknya, napa, puncaknya pengetahuan, sampè' neng Imam Ghazali aromasa jhâ' èlmo Èlmo akal, èlmo jadal, èlmo falsafah nèka nyambi dâ' ka napa, kakerrèngan neng jiwa. Akhirnya Imam Ghazali uzlah sebelum meninggalkan Nidhamiyah, pergi ke Mekah. Dari Mekah nèka pas atapa neng menarana Masjid Dimasyq. Nah, Syria. Lah, neng Masjid Dimasyq nèka ollè nèka. Ollè Ihya. Ollè Ihya. Jadi, tafaqquh kadâ', melakukan proses ilmu sampai cè' jellassa dulu. Baru setelah jelas tahu bahwasanya ilmu menghantarkan hanya kepada Allah, lah, mulai dari ghânèka uzlah. Jadi, mon uzlah kadâ' pas nyarè ilmu, bâli' kan, kan? Ghânèka dukon. Mon awirid dâteng dhibi' ilmu dâ' jangan kampung. Ta' bisa, ilmu nèka lakar kodhu katemmo bân ghuru, kodhu mudzakarah, lakar kodhu atanya. Neng Al-Qur'an dhibi', napa, nampa'aghi Al-Qur'an nèka jâ' para sahabat-sahabat karo kritis ka Kanjeng Nabi. Maksodda kritis enten ta' padâna mahasiswa. Suatu pertanyaan neng neng sahabat, nèka pertanyaanna umurul ghaib. Torèna jâ' napa? "Yas'alunaka 'anis sa'ah." Atanya tentang kiamat. "Wa yas'alunaka," napa? "'Anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Nèka umurul ghaib. Ètanya'aghi ka Kanjeng Nabi. Bâdâ sè biyasa-biyasa. "Wa yas'alunaka 'anil jibal, faqul yansifuha rabbi nasfa, fayadharuha qa'an safsafa." Bâdâ sè atanya tentang syariat. "Yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adan fa'tazilun nisa'a fil mahid. Wa yas'alunaka 'anil ahillah, qul hiya mawaqitu linnas." Dhâddhi, napa nyamana, èlmo la, kan? Èlmo. Kanjeng Nabi èpakon Iqra, sahabat ghânèka atanya. Atanya. "Wa man i'tazala," dan adapun seseorang i'tazala yang uzlah, siapa man qabla ta'allumi, sebelum belajar, fahuwa, maka adapun man i'tazala itu fil aktsari, di dalam banyak-banyak waktunya, mudhayya'u awqatihi binaumin, mudhayya'u awqatihi, menyia-nyiakan waktunya man i'tazala qabla ta'allum binaumin, dengan tidur, au fikrin, ataupun berpikir, fi hausin, di dalam kegalauan. Dhâddhi, mon ta' andi' kesibukan masa-masa muda nèka belajar, pasti banyak waktunya ini nganggur. Otabâ pèkkèranna man ka ka'emma. Iyâ, mangkana mon mulai ghi' ngodâ ta' èyèssè'è èlmo, nèka mastè imma pengangguran, imma lakar pèkkèranna nyar-ngalanyar. "Wa ghayatuhu ayyastaghriqal awqat bi awradin yastau'ibuha." Sedangkan puncak paling standar, paling baiknya orang yang uzlah, tidak menuntut ilmu, ghayatuhu ayyastaghriqa, akan menghabiskan siapa man i'tazala al-awqata, dengan beberapa waktu, bi auradin, dengan membaca wiridan-wiridan, yastau'ibuha, yang menghabiskan siapa man i'tazalaha pada awqat. Yastau'ibuha, yang menghabiskan siapa man i'tazala kepada awqat. Nèka palèng bhâghussa orèng uzlah sè ta' andi' èlmo, nèka orèngnga lebur neggu' tasbih. Mangkana dhâ-tandhâna man ka ka'emman tasbih otabâ kakalongan tasbih nèka termasuk tandhâna rèng bhudhu. Termasuk tandhâna rèng bhudhu. Man ka ka'emman. Cuman bukan, kecuali mon tasbih nèka lè karè tegghu'. Tasbih tegghu', dicethet napa enten. Nah, nèka termasuk alamatus sholihin. Alamat. Lamun pon tasbih nèka èkakalong nèka. Ta' ètegghu', ta' èkawirid. Nèka alamat orèng bhudhu. Biasana, biasana. "Wala yanfakku fi a'malihi bil badan wal qalbi an anwa'i minal ghurur." Kaulâ andi' ghuru, Sayyid Muhammad, nèka mon santrèna ta' ollè lepas dâri duwâ'ân. Ta' ollè lepas dâri duwâ'ân. Bân ghânèka mon ajhâr kodhu dina'aghi. Beliau nèka mon nangalè santrè pas neng kantona tadâ' pulpen, wah, duka. Nang nèka. Pulpen bân ghenna' bân notebook kakènè'. Oh, kodhu bâdâ nèka, pulpen bân notebook nèka. Kecuali abersihan otabâ abersihan jeddhing nèka. Di luar anu, di luar abersihan, tekka ka dâpor, anu, èoladhi pulpen. Pulpen. Nèka sè pertama. Sè nomer dua, napa nyamana tasbih. Dhâddhi, ghânèka termasuk syi'arut thalib, dhâ-tandhâna santrè. Bâdâ pulpenna, bâdâ tasbihna. Sè pulpen nèka urusan faedah luar, sè tasbih nèka kaangghuy majhâlân sè dâlem. Majhâlân sè dâlem. Karena santrè nèka kodhu mulazamatul fikir wa mulazamatul dzikir wal khidmah. Kodhu abhâreng ghânèka. Napa mèkkèr, pas napa nyamana dzikir bân aladhin khidmah. Kodhu abhâreng ghânèka. Dhâddhi mon khidmah malolo pas ta' ngajhi otabâ ta' adzikir, anu ghi termasuk calon orèng budhu. Èlmo malolo, kitab malolo, tapè ta' adzikir, ghânèka èkaangas ka pèkkèran. Angas nèka napa? Tapi kering. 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 Dhâddhi, dzikir, tapè jhughân ajhâr èlmo, tapè ta' aladhin, nèka ta' tawadhu' orèng. Sedangkan èlmo haramun alal muta'ali. Haram dâ' ka orèng sè takabbur. Sè napa? Sè sombong. Dâ' remma'a bhâi mon pon sombong ghânèka adâ'. Ambughân ghânèka. Pon. Wala yanfakku fi a'malihi bil badani wal qalbi an anwa'in minal ghurur. Fayakhibu sa'yuhu wala yanfakku, tidak terputus. Siapa man i'tazala fi a'mali, di dalam amalnya man i'tazala bil badan, yang berbangsa badan, wal qalbi, dan hati, an anwa'in minal ghurur, tidak terputus, tidak pernah lepas, an anwa'in minal ghurur, dari beberapa amal-amal yang penuh tipu daya. Èngghi, karena tadâ' èlmona rowa. Mon pon tadâ' èlmona nèka kennengnganna so'-maso'na sètan, pon. Fayakhibu apa sa'yuhu, maka apa? La tukhayyib raja'ahu. Apa maknana khaba? Hah? Kecewa. Fayakhibu, maka kecewa. Siapa, apa sa'yuhu, perjalanan hidupnya man i'tazala. Wa yabtulu amaluhu, dan menjadi batal apa amaluhu, amalnya man i'tazala bihaitsu la yadri, dengan sekiranya tidak tahu siapa man i'tazala. Wala yanfakku, dan tidak pernah lepas, siapa man i'tazala fi i'tiqadihi, di dalam akidahnya man i'tazala fillahi, di Allah, wa sifatihi, dan sifat-sifatnya Allah, tidak pernah lepas an auhamin, dari beberapa persangka-persangkaan, prasangka-prasangka, yatawahhamuha, yang menyangka siapa man i'tazalaha, dengan auham, wa ya'nasu, dan menjadi tenang siapa man i'tazala biha, dengan auham-auham. Jadi, engko' mon la neggu' wirid, mon la neggu' tasbih, engko' kor la ibadah ka Pangèran, arèya èlmo dâteng dhibi'. Lah, ghânèka termasuk auham. Mon, napa nyamana, orèng mon neggu' tasbihna, mon ngadhep ka sajâdâna, ta' alako, soghi dhibi'. Ghânèka auham. Auham. Mungkin mon terro soghi, alako. Iki sampèyan. Nèka auham. Nèka mastè, mon tidak dilandasi dengan ilmu, nèka orèng nèka akan terjatuh kepada prasangka-prasangka. Akan terjatuh kepada, dan merasa nyaman dengan prasangka itu. Merasa nyaman. Ini wa ya'nasu biha, dhâbuna Imam Ghazali. Wa an khawatira fasidatin ta'tarihi fiha. Dan merasa nyaman dari beberapa, apa, kerentek ataupun bunyi hati yang rusak, ta'tarihi, yang menampak, menyingkap, menimpa, yang ta'tarihi, menimpa, man i'tazala fiha, daripada khawatirin fasidah. Fayakunu, maka ada siapa man i'tazala qabla ta'allum fi aktsari ahwalihi, di banyak-banyaknya keadaannya man i'tazala qabla ta'allum, ada itu duhkatan, guyonan, lisyaitani, atau bahan tertawaan, lisyaitani, bagi setan. Wa huwa, hale adapun man i'tazala qabla ta'allum, yara, itu menyangka siapa man i'tazala qabla ta'allum nafsahu, kepada dirinya, minal ubbadi, termasuk daripada orang yang ahli ibadah. Nèka makanya dikarenakan dasarnya sudah tidak ada ilmunya, ya tong kosong nyarè bunyinya. Ya, termasuk acaca bân pèkkèranna dhibi'. Orèng sè acaca bân pèkkèranna dhibi' lakar ta' berlandaskan pamangghi otabâ ta' berlandaskan dâ' ka ilmu sè sohè otabâ dâ' ka sambhungan sè mapan. Fal ilmu, maka adapun ilmu, huwa, adapun ilmu itu asluddini, asal pokoknya agama. Fala khaira, maka tidak ada kebaikan. Ai huwa maujudun fil uzlati, fi uzlatil awami wal juhali, di dalam bertapanya atau uzlahnya orang awam dan juga orang bodoh. A'ni, mengharapkan siapa diriku, man, kepada seseorang, la yahsunu, yang tidak bagus, tidak membagusi siapa man al-ibadata, kepada ibadahnya, fil khalwati, di dalam khalwatnya. Wala ya'rifu, dan tidak tahu siapa man, jami'a ma, kepada segala perkara, yalzamuhu, yang wajib apa ma hu pada man, fiha, di dalam khalwah. Jadi, kalau untuk orang awam dengan juhal, tidak ada kebaikannya untuk menyendiri, nèka sobung kabhâghusânna. Mon bâktona ngajhi, masa-masa muda, bâktona nèmbâ, nèka ghi' lakar kodhu nampa', jhâ' lakar lebur ka ilmu, bân lebur akanca, lebur mudzakarah. Lebur mudzakarah. Mon pon dhâggi'ân tèmbhâna bânnya', onèng pon. Jhâ' pon tèmbhâna bânnya', baru nondhu'. Mon dhâbuna Kè Dul Wafi sering nyontokan nèka, mon padi, mon ta' merres, nèka lakar nonjhek ka attas. Bân nonjhek ka attas nèka lakar dhâ-tandhâna orèng nèka lebur ka ilmu. Mangkana mon dhâbuna Sayyid Muhammad, kan bân engko' bi' bâ'ân rèya èpakon negghu' tasbih. Karena ilmu rèya sifatta rèya panas. Ka orèng nèka anganga ka attas. Anapa? Karena mon kalèro, ghânèka ghâmpang nyala'aghi la, karena dia la kaangghuy bisa dâpa' sampè' nondhu', nèka kodhu merres. Merres nèka artèna buwâna ilmu. Nah, abuwâ amal, abuwâ tawaddu, abuwâ napa nyamana husnul khuluq, andi' perangai yang baik. Ghânèka dari kesimpulannya ilmu, sampè' ilmuna ghânèka nganterraghi dâ' ka hakikatta kaangghuy lân-jhâlân onèng dâpa' ka Allah. Famithalun nafsi mithalu maridin yaftaqiru ila tabibin mutalattifin yu'alijuh. Fal maridul jahil idza khala bi nafsihi 'anit tabib qabla an yata'allama at-tib, tadha'afa la mahalah maraduhu. Fala taliqul uzlatu illa bil alim. Famisalun nafsi, maka umpamanya diri itu misalu maridin, umpamanya orang sakit. Orang sakit yaftaqiru, yang membutuhkan, siapa pasien, membutuhkan ila tabibin, kepada dokter, mutalattifin, yang welas asih, yu'alijuhu, yang dapat menyembuhkan siapa tabib, hu, kepada marid. Fal maridul jahil, maka adapun orang yang sakit, yang orang sakit al-jahilu, yang bodoh, idza khala bi nafsihi, apabila tidak ada bi nafsihi, di dirinya, maridul jahil, anit tabibi, jauh daripada dokter, qabla an yata'allama tib, sebelum dia dikasih, apa namanya, resep, sebelum tahu obatnya, tadha'afa, maka menjadi lemah siapa al-marid, la mahala, hal pasti apa maraduhu, sakitnya marid. Hah? Tadha'afa, akan berlipat ganda, akan menjadi lebih parah. la mahalata hali mesti apa maraduhu sakitnya maridul jahil. Fala taliqu maka tidaklah pantas apa al-uzlatu, menyendiri, illa bil alimi, kecuali bertemu dengan orang yang mempunyai ilmu. Mon pon ketemu bân ghuru, ajhâr-ajhâr, alèm, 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 onèng ampon ka puncaknya ilmu, bahwasanya puncaknya ilmu itu sebetulnya adalah nur, dan nur itu mengantarkan kepada guru, dan guru ghânèka baru yang menunjukkan bagus kaangghuy uzlah, bagus kaangghuy napa nyamana atapa, bagus. Ghânèka sadhâjâna bânnè timbul dâri abâ' dhibi', tapi memang petunjuk irsyad dâri ghuru. Wa amma ta'limu, cokop, ampon.